Ылтӑн хурӑн хуппи мана ӗмӗр-ӗмӗр упрать, тет Чӑваш Республикин ал ӗҫ ӑсталӑхӗн маҫтӑрӗ Надежда Степанова. Паян Чӑваш тӗррин музейӗнче шӑпах унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Йывӑҫ хуппинчен тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталасси халӑх пултарулӑхӗнчи чи кӑткӑс та хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑхсенчен пӗри. Ахальтен мар ҫак хатӗре асамлӑ теҫҫӗ. Унӑн йывӑрӑшӗ ҫук пулсан та вӑл ҫирӗплӗхпе, тӳсӗмлӗхпе палӑрать. Ҫавӑнпа унпа мӗн авалтан кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ. Алӑ ӑстисене вара хурӑн хуппи калӑпне улӑштарнӑ чухне пахалӑх енӗсене упраса хӑварма пултарнипе илӗртет. Надежда Степанова ҫак ӑсталӑхпа 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Хурӑн хуппи уншӑн сӑрӑ евӗр. Ҫавӑнпа та ӑна суйласа илнӗ чухне пысӑк тимлӗх уйӑрнине пӗлтерет. Хурӑн хуппине таҫтан та илсе килме тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫулах Вологда облаҫне каятпӑр та унтан хурӑн хуппи илсе килетпӗр. Унти хурӑн хуппи уйрӑлса тӑрать пирӗн патринчен. Мари вӑрманӗнчен пуҫтарса килетпӗр. Выртнӑ пӗренесем ҫинчен пуҫтаратпӑр. Выртнӑ пӗренесем ҫинче вӑл тӗксӗм тӗслӗ, урӑхла тӗслӗ. Ӑҫтан май килет, пур ҫӗртен те тӗрлӗрен хурӑн хуппи пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Алӑ ӗҫ ӑсти тӗс йӗркине те тимлӗх уйӑрать. Ытларах чухне шурӑ тӗсе суйласа илет. Ҫутӑ тӗс куҫа илӗртет ҫеҫ мар, чунра тасалӑхпа ырӑлӑх туйӑмсене те ҫуратать. Асӑрхӑр халӗ, кунта вӗт хурӑн хуппин тӗсӗсем мӗнле, миҫе сий туса ӗҫлет ӑна вӑл. Пӗр ӳкерчӗкрех, пӗр паннорах вӑл тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлет. Унта, сӑмахран, тиснени те, касни те, ӳкерни те, сӑрлани те пур. Надежда Ивановна картинари пӗр пӗчӗк пая та чунне парса сӑнарлать. Чӑваш сӑн ӳкерчӗкӗсенче вӑл, сӑмахран, пике кӗпин эрешӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хӑш-пӗр ҫӗртре чӑваш тӗррисене краскӑсемпе тума пуҫларӑм, хӑш-пӗр ҫӗртре тӗрресе касса кӑларса пӗчӗк тӗрресем ҫыпӑҫтарса тума пуҫларӑм. Чӑваш пики хитре курӑнтӑр тесе ун кӗписем хурталлӑ, ҫав хуртисене хуҫлатма вӗренсе ҫитнипе, хурталлӑ кӗпесем тума пуҫланипе вот чӑваш пикисем пуҫланса карӗҫ те. Куравра ӑстан ҫӗре яхӑн ӗҫне вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен кашнийӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑрать. Ӑшӑ, ырӑ кӑмӑлтан тунӑ ӗҫ куҫа ҫеҫ мар, чуна та савӑнтарать. Надежда Степанова пултарулӑхӗ ҫакӑн евӗр картинӑсенче ҫеҫ палӑрмасть. Акӑ, сӑмахран, халӗ шӑпах ман ҫинче вӑл ӑсталанӑ капӑрлӑх хатӗрӗсем. Ман шутпа, ҫак хатӗрсем кашни чӑваш хӗрне илемлӗх кӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Жуков.